Pwy yw Santes Dwynwen? Hi yw nawdd Sant Cariadon Cymru ac mae ei stori yn un sy'n parhau i gyffwrdd calonnau pawb sy'n ei chlywed. Ei thad oedd Brychan Brycheiniog, brenin de Cymru o'r 5ed ganrif. Enwyd y bannau ar ôl y brenin. Gwrthododd Brychan i'w ferch briodi Meilon, y dyn roedd hi'n ei garu. Gweddiodd Dwynwen am help a rhoddodd angel ddiod iddi mwyn gwneud iddi anghofio amdano, ond trodd Meilon yn lwmp o rew. Rhoddodd Duw 3 dymuniad i Dwynwen. 1. Byddai Meilon yn cael ei ddadmer. 2. Byddai gwir gariadon yn cael gwireddu ei breuddwydion. 3. Byddai hi byth yn priodi. Rhedodd i ffwrdd a dod yn lleian, a threulio gweddill ei bywyd yn helpu eraill i ddod o hyd i hapusrwydd a chariad. Sefydlodd leandi ar Ynys Llanddwyn, lle mae eglwys Santes Dwynwen yn parhau i fod yn un o lefydd mwyaf rhamantus y wlad hyd heddiw. Ers canrifoedd, mae pobl o bob cwr o Brydain wedi teithio yno, i ofyn am gyngor cariadus ac ymweld â'i ffynon sanctaidd, i chwilio a gobeithio am hapusrwydd yn y dyfodol. Rydyn ni'n dathlu dydd Santes Dwynwen bob blwyddyn. Mae pobl yn rhoi cardiau ac anrhegion i'w anwyliaid, gan gynnwys y llwy gari draddodiadol. Mae yna ragor o leoliadau rhamantus ar draws y wlad hefyd. Ffynon Sant Cybi, Llangybi, Ffynon Fair, Cefn Meiriadog, Ffynon Maen Du, Aberhonddu, Ffynon Antwn Sant, Llan Steffan, Ffermdy Cefn Ydfa, Pen y Bont ar Ogwr, Cofeb Llywelyn, Hwlffordd. Ewch i ymweld â rhai o'r lleoliadau yma mwyn dathlu dydd Santes Dwynwen. Cadw, lles pawb.